Baba tburgurjet-agi s igenni. Ṛebbi ad iɛin. Salam, lɛeslama. Selmak. Lɛeslama. Ça va? Yuɣ wala bxir. Ça va, Muḥ n zzher. Aql-aɣ wala. Aql-aɣ ara ɣer Bubaẓar, ur yeɛdil ara, mačči am zik kan d aya. Lḥemdullah. Tgerrzeḍ akk, eh? Wellah, ça va, labas, ma neqqim akka. Lḥemdullah. Atan lxeḍra-agi d lɛali-tt. Lɛali-tt am kečč. Am nekki, am nekki. D acu i yi-iɛejben di lxeḍra-agi-inek? Nniɣ-ak a wlidi, nniɣ-as ad awiɣ cwiṭ, ciṭuḥ akka lweɛda ad ssufɣeɣ. Wacu lweɛda? Kul ass lweɛd i keččini. Atan tura diɣen, nniɣ-as ad awiɣ cwiṭ lweɛda, ad xedmeɣ cwiṭ n tmeɣra akka, ad zewǧeɣ. Ad tzewǧeḍ diɣen? Atan ad tzewǧeḍ tberruḍ ay aḥbib, cwiṭ au bon Dieu. Mi ur d-ufiɣ ara lejwar-iw, ur d-ufiɣ ara lmetl-iw. Ama tkemmleḍ akk ur d-tafeḍ ara akk lmetl-ik keččini. Ha, nniɣ-as ad awiɣ cwiṭ akka ifelfel, yeɛni ad t-ḥwiǧeɣ ad. Ɣlayet sselɛa. Ɣlayet sselɛa, ɛni tin i d-wwiɣ akken, ɛni terxes? Ɣlayet, ɣlayet. Kečč ilaq awal ul lkacir ad teččeḍ s lkacir. Xaṭer ur tettɛeṭṭiḍ ad iɣ ad tɛiwdeḍ. Ḥmu, ma yekteb Rebbi ad nɛiwed, ad nɛiwed. Yerna teɛjeb-iyi ciṭuḥ lxeḍra-agi-inek, amek i t-expoziḍ akk lecɣal, amek i teqqareḍ akk lecɣal, surtout la couleur i txedmeḍ ad as-tiniḍ drapeau n Palestine. Ah, ass-n teṭṭfeḍ akk walu. D acu, ssuma d lyahud. Acu ara txedmeḍ? Nniɣ-ak, i d-ɛawneḍ tameddit ad d-ɛeddiɣ akka deg. Yerbeḥ. Nniɣ-as ad d-ssufɣeɣ lqeḍyan-agi, ssufɣeɣ ciṭuḥ lqeḍyan-agi, acu d-xedmeɣ akka. Ameɛna tameddit ɛeddi. Ad d-ɛeddiɣ tameddit. Akka tameddit, ncallah, ad d-ɛeddiɣ. A kulci mebruk. Rebbi, Rebbi. Yeɛqub ar tayeḍ, ncallah. Ncallah, qabel ma yebɣa Rebbi. Hey! Lɛeslama-k a Mumuḥ. Ça va? Ur k-yuɣ wara akk. Ça va? Tazmert-ik. Attan deg uxxam. Alḥemdulillah, akken akk i teddu akk. Kan waqila teznuzuyeḍ lxeḍra. Mačči da. Ur k-d-sliɣ ara akka i tɛeggeḍ, akka i tezzenzeḍ akk i medden. Ur ṣuliɣ ara. Mačči da taznuzu, d tameɣra i sɛiɣ i Rebbi s lehna-inu. Inek? Semḥ-iyi, nwaɛek msalama, la tameɣra. Inek? Inu, direct, inu. Tmeqqreḍ. Ar sif leɛmer-ik, lɛib-ak, tiziwin-ik, surtout inu ẓer, mazal-ik ad tezweǧ, ma tezweǧ d imi-k. Amek a sɛiɣ baba? Tmeqqreḍ. Xas meqqreɣ, ɛni ur sɛiɣ ara lḍerba ad zewǧeɣ, neɣ? Aql-ak tejbiḍ, dayen tejbiḍ, d acu ad tezweǧ? Zeɛma tebɣiḍ ad d-tiniḍ aql-i di tiɣilt? Meqqreḍ. Dayen, dayen ara xedmeɣ taxxamt-ihi. Tiɣilt-nni. Tiɣilt-nni. Bezzaf ar sif leɛmer-ik tura. D tagi tis 6 waqila, 8 neɣ acḥal tura? Tis 7. D revendeur. Rḥem waldik. Taɣeḍ, berru, d ay yellan. Nniɣ-ak. Anda akka iruḥen ad tefḍer neɣ ad teččeḍ imensi neɣ acu ad txedmeḍ? Yeɛni Rebbi, anda tedduḍ akka kečč s uqabac-agi? Ad ruḥeɣ ad skefleɣ zzher-iw. Ɛni tesɛiḍ? Yenṭel dihin akken i neɣ tugris. Atan ilḥeq-d lfeɛl-ik. Ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Wissen akka kem-d-nexḍu kanef. Yerna ṛṛas ur deg-s nnfeɛ. Kečč telhiḍ yis d ucucef, teqqareḍ ad d-yas ad ur twenneɛ. A Mumuḥ mi tetlef ad d-yas wass ar d ak-tewqeɛ. Taccuyt wi tt-iɛerḍen ad tt-id-issusef, kečč tuɣeḍ aɣenja-k ar lqaɛ. Rwel qelleb lemneɛ. Saḥit, rwel qelleb lemneɛ. Tesliḍ-as? Rwel qelleb lemneɛ. Abucas i tubelluḍ. Ubeɛd ad tesselkeḍ iman-ik. Tfehmeḍ, sellek iman-ik. Lqed malik lmawt ar dihin akina. Ana akka kina faɛdin s acki s axxam ɣa qeṣṣra. Rḥem waldik. Ncallah ad d-ifk Rebbi ala lehna. Msalam la la la. Xaṭa brika deg uxxam kan axir, da kan ad tseṭṭleḍ, leḥna ksli lɛali-ten. Ad s-tmeɣri lɛali-ten, leḥna ksli. Ncallah. Akka. Akka-agi. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ kulci mebruk, yecmet cwiya. Bon courage. Nهار تسميني ثاني تصمى. Awal tisemlil deg lehna, ncallah. Da da كيزك شي فرو. الله. Ad truḥeḍ a mmi ɛzizen, ad ɣ-teǧǧeḍ. Ma ad ruḥeɣ? A yemma, udem-iw muḥal ad d-yuɣal tamurt-agi. Udem-iw muḥal ad d-yuɣal tamurt-agi. Abazin terwim, ččemt deg-s. Tameddit sluɣemt, swem-t deg-s. Ǧǧiɣ-akent lehna. Akka a mmi. Ǧǧiɣ-akent lehna. Azul fell-akent a yessi-s n nanna. Ɛeslama. Ça va? Ça va. Anda i k-ruḥen imi? D acu i tettqellibeḍ a bu tarwa-yi? Ma akka tesserkayeḍ akk taddart. Ulac wi ken-nessin ara. Steqsaɣ-kem-id kan, ur steqsay ara, ur ttqellib ara. Xaṭi, mi ẓriɣ akken iɛeddan s tbalizt. Iɛedda ccɣel-is. Ɛeddi! Rǧu, rǧu. D iɣimi kan i teqqimemt neɣ d aqeṣṣer i tettqeṣṣir? D iɣimi, ayen acu k-iceɣben? Ɛni ur teslimt ara? Ur nesli ara. Ur teslimt ara? A Mumuḥ! Mumuḥ? Acu yuɣen Mumuḥ? Iɛawed zzwaǧ. Ah, zzwaǧ? Yerna tameṭṭut iɛreḍ-d akk taddart. Tameṭṭut? Wellah ma teslamt zik. Ma taddart akk tesla, kunemti ur teslimt ara. Ur nesli ara nekkenti. Ad kent-iɛin Rebbi. Ajmaɛin. Yewwi-d lexbar. Nekkenti neqqim. Cigaṛus. Azekka ur ttamen ara. Bu terwayi. Ami yella ṣafi d ṣṣeḥ. Ma d-kan smerkez lɣaci, awi-d kan axxam ay ixreb, awi-d lɣaci ay ixreb. Nɛam, sɛuẓẓgeɣ meẓẓuɣen. Awi-d d acu ay ixreb wihin. Ayetma, a tin d iyi-ḍran, s ufus-im i ččiɣ tiyita. Ay ussan i d-yeqqimen, nkemmleɣ tujwaṛt ta ɣer ta. Ah, tura berka imeṭṭawen, ad s-d-naf tifrat. Ddwa s taḍeggirt. Ad ruḥeɣ ɣer bu tɣeṭṭen ad ɣ-d-izzenz aqezwac, xas heddren medden fell-aɣ, ɣur-neɣ amzun ulac. Tafrut-is mačči d uḥeddad, ay tezliḍ deg terwiḥin, asmi refden yimjuhad, zlan yis-m ula d tilawin. A Rebbi, yak di lmendad, bɛed-itt ula f iɣ-yettilin. A yemma, a yemma, atan uderwic-nni. Ah, i d aderwic. Ṣbaḥ lxir d lɛeslama. Efk-aɣ cwiṭ n lweɛd, ahat ad d-tcafeɛ. Jemɛemt-ten i mami Ɣesman. Win ur kem-neẓrin ara yaxir a taxenfuct n ǧahennama. Tɛuddemt ddunit ad tettqaṣir, ad d-tawimt Mumuḥ di ṣṣrima. Ass-a mi kent-iḥbes weɣdir ad teskattawemt anadama. Kunemti i s-d-ijewǧen i Mumuḥ a Faḍma. Kunemti i s-d-ijewǧen i Mumuḥ a Faḍma. Sami. Acu sslama, ɣef acu sslama, ɣef acu? Wid iruḥen, ruḥen. Iḥqer heddren fell-ak ɣef tewwurt-inu usqif. Heddren akka fell-i. Ad t-tafeḍ dihin ɣef tewwurt usqif. Yah. Tugiḍ ad s-tixreḍ i tigi, tugiḍ ad tbeddleḍ, ah? Ḥaca tirwayin, ḥaca smerki teɣlbeḍ abriki. Ṣafi ur tebɣiḍ ara mi k-d-nniɣ. Ačča taɛrur-ik, ačča taɛrur-ik. Yah. Ṣafi, ačča taɛrur-ik. Iḥqa, melmi akken ass lexmis i d tameɣra-k, neɣ? Ass lexmis di lehna, ih. Acu ad txedmeḍ i lfaḍur? Ad wen-xedmeɣ lfaḍur, ad wen-xedmeɣ ɣef 12 ifelfel aqerḥan, tameddit d lehrisa. Am nernu cwiṭ n lebṣel i wallen. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak. Ruḥ. Am akka kan nezweǧ akk, ad teshel tmeɣra-agi. Ruḥ akkin. Ax, kucmar. Ah, la ɣalbi ḥaca weḥd-i. Allah iɛiwden. Ana, a Lwiz. Ay aɣ-ziɣ ffeɣ-d a Lwiza. Ay aɣ-ziɣ. Ayen akka ɣ-d-terẓiḍ tagurt, ah? Ur tt-in-rẓiɣ ara a Lwiza, nniɣ-as kan ma yeḥda-kem Rebbi, ɣas ruḥet ad tɛawen ciṭuḥ tilawin-nni, ara fettel seksu gzem tasqi. Yah, ur iyi-d-ɣrin. Ur d-ɣrint ara. Ar wacu? Ar wacu i ftit? Ak d tameɣra, sḥad lehna a Lwiza. Annaɣ-ak Rebbi, diɣ ar tɛawdeḍ zzwaǧ. Ah, ḥda-kem s Rebbi ar zewǧeɣ a Lwiza, qqim kan, ahan gwaɣ-d Dehbiya. Anda tt-id-tewwiḍ akka tikkelt-a? Ad agi kan s lqerb, anaɣ a Lwiza ɛzizen ur zmireɣ ara akka i trezzaf. Tigecrar-iw niɣ s lqerb kan axir a Lwiza. Ya, tqerbeḍ-d. Tqerbeḍ-d a Lwiza, akka axir a Lwiza. Aṣafi ur k-id-ihedder ara tura Rebbi kečči dayen, ur txeddmeḍ ara axxam. Cak seg wass, cak seg wass d aɛiwed zzwaǧ. Seg ma ur d-ufiɣ ara lmetri-w kan, dɣa kemmleɣ-as kan akken. Ncallah ad d-afeɣ lmetri-w a Lwiza. Ruḥ, ruḥ, ad nruḥ ad nefti, cak seg wass d yefti. Ruḥ, ruḥ. Afcin ifassen-nteɣ. Ur ttqelliq ara, ncallah qabel kimi a Lwiza. Anaɣ a yelli, anaɣ, anaɣ a yelli ɛzizen, anaɣ a yelli, anaɣ a yelli ɛzizen, cedhaɣ-kem, cedhaɣ-kem a yelli. Ruḥ ad truḥeḍ, yak teǧǧiḍ-aɣ. Ur ken-ǧǧiɣ ara a yelli, ur ken-ǧǧiɣ ara a yelli, ur uksaneɣ ur tuksanem. Rran-ken d tagnit i ttaṛ, a meẓẓiyit ur tuhwanem, afk-akent terga yeɣẓer, a baba-twen sswen-as ssem, baba-twen sswen-as ssem, af waya d asen-iwexxer, af waya d asen-iwexxer a yelli, anaɣ a Rebbi. Ala! Txeddem tiksiwin Wiza, ma ca Allah. A Si Qas. Anɛam. Axir a Si Qas. Ɛeslama-inem. Amek, ça va? Wellah ar tura i kem-id-udreɣ. Yah. Nniɣ-as txeddem tiksiwin zadent. Amek i telliḍ? Ddeqs-is ma yebɣa Rebbi a Si Qas. At wexxam. Wellah ddeqs-is ad yesteqsi fell-ak wexxam, ncallah. Lḥemdullah. Ad k-ihenni Rebbi. Amer am d-iniɣ, sselɛa i d-tewwiḍ ssmana iɛeddan, weḥd-s. Sselɛa i d-tewwiḍ ssmana iɛeddan tzad, tnezha merra. Lḥemdullah a Si Qas, lḥemdullah a Rebbi. Vraiment, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ih, atan wwiɣ-ak-d lmudel n nhar d ajdid. Win t-iẓran ad yettweḥḥed. Awi-d kan ad t-waliɣ. Hata. Ah, wagi d ṣṣeḥ, urǧin i d-texdimeḍ am wagi. Wagi d ṣṣeḥ. Cerreg xir, cerreg xir. A win yebɣan tiksiwin, tella Wiza ad k-d-txiḍ. Ur k-semmen ara Si Qasi Puriyel. Ah, ula d kemmi, ma ca Allah. Ad k-iɛuzz Rebbi a Si Qas. Akka tura, win yebɣan tameɣra, yella ccac, tella sselɛa. Ad zewǧen warrac, ṣṣeḥḥa d lehna. Ad zewǧen warrac? Ad imɣaren i d-ilhan tura. Arrac ruḥen ḥerraga. Ad Mumuḥ i d-yernan takna. Tameṭṭut mazal-itt di lḥara. Anef ad tcafeḍ. Ih. Ay ixdem-itt uxenfuc uxeṣṣar. Meɛna yesɛa lḥeqq. Amer lliɣ deg umkan-is ad xedmeɣ akter. Netta meskin yerwan lemṛar. Tixer kan tixer. Win yugin ad yesteqneɛ, awer yennejbar. Aha tura, yella kra i d-tjemɛeḍ di sya iɛeddan neɣ ulac? Aha kan wet leqjer, neɣ kra din yečča-t yebḥer. Ay yella lxir a Wiza, ay yella, ay yeččur leqjer. Aha, ihi, awi-d, awi-d, ɛemmer-aɣ-d ihi, awi-d. Yerbeḥ. Rju, a mmi, ḥwaǧeɣ-k, rju. Ana. Leɛnaya-k, ma d-uɣaleḍ di tala, ad tɛeddaḍ ɣef tḥanut. Yerbeḥ, ah. Awi-d sskeṛ, lqahwa, lfarina. Ah, yerbeḥ, yeshel a gma, yeshel. Rnu-yaɣ-d timellalin. Ah? Rnu-yaɣ-d timellalin. Timellalin ɣlayit a yemma aseggas-agi, wala ad d-akken i k-id-tarwent tiyuzaḍ ma ad d-nawi. Awi-d 10, awi-d 10. 10, 10, yeshel, ccɣel ur txelliq ara a yemma. A teɛzizeḍ fell-i kemmini. D mamu. Kečči, kečči d mmi ɛzizen. Kečči d amenzu-inu. Ah, ah, eh. Twalaḍ? Anwa? Wali smuzgut. Awi, a wlidi, ur yettsetḥi ara, ur yettneḥcam ara. Ad yeǧǧa-yaɣ-d ixejḍan syihen, iṭuṭucen syihen, bac ad d-isṭuṭuc, ad d-ismeḥsis. Ur yettneḥcam ara. Ur yettneḥcam ara. D acu i d ddwa-s tura, amek ad tt-nefru yid-s? Ha? Ur yettsetḥi ara. Tama yebɣa ad iɣleq s ttubat u lxaṭer d lɛali, ma ulac tella la justice. La justice. Ad d-yeggri dinna. Dinna. Ddwa-s. Ṣaḥit. Txelliq ara yemma. Ma d argaz ur yettsetḥi ara. Ṣaḥit. Ma ffɣet ma d argaz. Xaṭi a mmi, xaṭi. Aja, imenɣi xaṭi a mmi. Aja. Xaṭi, xaṭi, ur ttɛanaden a medden, ya, ur ttɛanaden a medden amcum. Xaṭi a mmi, ruḥ ar ccɣel-ik, ruḥ a mmi ar ccɣel-ik. Ha? D acu? I tura wac dxel-k? I wac dxel-i? D lɛib fell-ak. Txedmeḍ akk iṭuṭucen-agi, smuzguteḍ bezzaf. I sliɣ-as-d i yemma-k mi s-teqqar ad d-iɣleq taṭiṭuct-agi. Ad ɣelqeɣ. Ma hwa txemmeḍ tawwurt n la grotte dagi. Ad lɛib fell-ak. Ad tmeqqreḍ, a umeẓẓuɣ tmeqqreḍ, bezzaf fell-ak, ruḥ ad tgeḍ leqrar uqerruy-ik, ruḥ ad tzewǧeḍ. D acu? Waqila d Ḥemmu ay yettnaɣen. Mazal d axeddam, tma kečč d axeddam. S tasmuzgut tura. D asmuzget d ay yellan, teffeɣ akk, akk, akk. Ya, txedmeɣ akken yehwa, wac dxel-k ak qqareɣ. Yelha, bon, les paraboles, ad tesleḍ mliḥ. Ma hwa txemmeḍ tawwurt n la grotte. Ad tebɛeḍ Mumuḥ almi iruḥ. Tebɛeḍ azniq almi ifuḥ. Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, ad tebɛem Mumuḥ ula d kečč. Awi-s d Nuḥ. Lḥu k-d-nniɣ, lḥu! Wekkel-ak Rebbi d aya. Skerfeṣ-ik Rebbi aya. Aya, aya! Anida? Smuzget anda iruḥ, smuzget-as anda iruḥ, smuzget-as axir. Sqerɛet, smuzget-as axir. Ṣbaḥ lxir a Si Qasi. Ṣbaḥ lxir a Mumuḥ. Labas kra? Ad k-ihenni Rebbi, ça va? Lḥemdullah, lḥemdullah. Anɛam, acu tuḥwaǧeḍ? Nniɣ-as kan, usiɣ-d yeɛni uqbel ad nkumaṣi akk lehdur, ad k-ɛerḍeɣ di lehna ɣer tmeɣra. Ad ig Rebbi s lehna. Ad k-ihenni Rebbi a Si Qasi. Ad ig Rebbi s lehna, ncallah. Bien sûr, ad nruḥeɣ. Bien sûr, d lwaǧeb. Nniɣ-as kan ad s-awiɣ cwiṭ ukadu i tmeṭṭut-iw, ad s-awiɣ kra n ccac lɛali ma tesɛiḍ. Yella. Nekkini ilaq a Si Qasi ad yi-d-tefkeḍ ccac bu yetran, win iceɛlen deg yiḍ, ad s-t-awiɣ imi mezran, win yebɣan yebɣa, ma d wayeḍ iberrez-as i lḥiḍ. D ṣṣeḥ, yerbeḥ. Tin n uxxam, yak? Ala, a Si Qasi, xaṭi, xaṭi, ɛawdeɣ zzwaǧ, ɛawdeɣ ṭṭiḍ, a Si Qasi. Ah, kulci mebruk, maɛlic, bien sûr, ad tɛiwdeḍ. Ad tɛiwdeḍ. Ttqellibeɣ ɣef lejjur-iw, lmudel, ufiɣ-d lmudel-inu, dayen, baraka. Ad ig Rebbi s lehna, ncallah. Ad ig Rebbi s lehna. Imi niḍ ssmana-agi i d-wwiɣ les modèles ijdiden. Ha ziɣ. Hada ya ca ad d-iniɣ deg waya. D lɛali, a Si Qasi. Ad ters ad tceṭṭeḥ weḥd-s, ha? Wagi, d lɛali, d ccac d wawal, a Si Qasi, wagi. Wagi kan i ilaq ad s-t-awiɣ a Si Qasi. Lɛali, mliḥ wagi, d ajdid. Hay ma tella d ddurt-agi, ncallah, à partir n 4, d tameɣra, ncallah. Yerbeḥ, Ad nruḥeɣ lfaḍur, ad nruḥeɣ ɣer imensi. Ah, bien sûr, a Si Qasi. Larebɛa d lexmis, yak? Ad xedmeɣ larebɛa, ad rnuɣ lexmis, ad rnuɣ lǧemɛa. Allah ibarek. Ihi, ad nečč ad nessiwel. Wellah ma terniḍ ssebt ar d lɛali. Akka. Ssebt d lwikand ula d ssebt. Ad yeqwu lɣaci, ncallah. Akka tura, ad nẓer, ẓer tura ma yewwi-aɣ cwiṭ lweqt, ad nernu ula d lḥedd, ncallah. Yerbeḥ, wellah ar bɣiɣ. D lɛali. Ma d lexlaṣ, après ad ɛeddiɣ, a Si Qasi. Mačči d aɣbel, mačči d aɣbel a Mumuḥ. Ttḥadar iman-ik. Yerbeḥ a Mumuḥ. Ay newwer-ik Sidi Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥa. Ila aman, ncallah. Terbeḥ, terbeḥ. Terbeḥ a Sidi. Terbeḥ. Ibarek Rebbi a Si Qasi. Sawiɣ ccac, sawiɣ i Dehbiya ɛzizen. Addu zinna. Gma yiwet yemma-tneɣ, ɣer yiwen yifnen udem-isin, tdum lemḥibba gar-aneɣ, nettembudd ula di tleqmin. Ass-a tekker gar-aneɣ armi nemyerfad tiferyin. D acu d ssebbat nesla, mi d-neḥṣel s gar tnuḍin? Mseɛqalet d atmaten, mseɛqalet d atmaten, ur ttuɣalet ara d acciwen. Zik a wladi, ṭṭabel ma yenna-d awal ad ibedd wawal-is. Akka. Zik akka, mačči am tura. Sslam ɛlikum a taddart. Ɛeslama-nwen. Sslam ɛlikum. Labas akkit? Lḥemdullah. Bon, ay taddart. Ɛeslama-nwen ar tejmaɛt-agi. Balak ur ẓrim ara f acu i d-nejmeɛ ar dagi-nneɣ, nsawel-awen-d akkit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tusam. Bon, nesɛa kra n temsal dagi taddart, ilaq ad tent-nesqerdec, ad nehder fell-asent, yecmet. La kra. Ṭṭamen. Anɛam. Samḥ-iyi. Anɛam. Ini-d Allahumma ṣelli ɛla Rasul ṭṭamen. Kif kif, ad tenniḍ-id keččini. Nɛawen, ila kra n temsal, ilaq ad nehder fell-asent. Tamsalt tamezwarut ay atmaten. Ma d-neddem, d acu-tt? L'alcool. L'alcool, teswiḍ, Dani? Ur teswiɣ ara. Ma d-neddem l'alcool ay atmaten. Ayen yeɛnan tissit, sikran. Wala meqqar sikran. Yecmet. D lɛib, d lɛib akka i lɛebd ad isew, ad d-ikcem ar taddart. Ad d-ikcem s tcekkart n tebyirin, s tqerɛet n ccrab. Yecmet cukkeɣ annect-agi, nek taddart. Akka neɣ ala? Ih. Ad nɛemmer ad tuɣal taddart, tecmet. Ma medden ad hedren fell-aneɣ. Akka? Ur ilaq ara. Sslam ɛlikum. Ruḥ! Ruḥ, dégage, Rebbi terbiḥeḍ, ruḥ akkenni. Ruḥ, inak ṭṭamen, ruḥ a saloperie, ruḥ. Ruḥ. Marquez 250 000. Bezzaf ur ixeddem ara. Xalti, mi smuzgut, acḥal? 150. 150. Saḥit. Nɛawen win yeswan, yekcem-d ar taddart-agi, yeswa neɣ yekcem s tebyirin. Yesɛa acḥal? 2 milyan u 500. 500, neɣ, ruḥ, marki. 2 milyan, 2 milyan u 500. Akka. 2 milyan u 500. En cas lɛebd yeswa-d, yekcem-d ar taddart, neɣ yewwi tibyirin deg ufus-is. Akka? Akka. Tamsalt tis snat, tis snat, tis snat. Tis snat. Aman. Aman. Ulac aman. Anda llan? Acḥal aya ulac aman. Ruḥen. Ih, ruḥen. Aman! Ruḥen! Anwa yeṭṭfen aman? Ata, ceɛceɛ. Ceɛceɛ, ceɛceɛ. 9 yam ay gul. Ih, acḥal? 9 yam ay gul cucfeɣ. Ih, ɣef acḥal ssaɛa tserraḥ i waman? Tuɣa anda ɣef 12. Tserraḥ 12 deg uzal bezzaf. 12 deg yiḍ, 12 deg yiḍ, icucuf, ɛessas lḥara icucuf ara. Buh lmumin. Bezzaf. Bezzaf. Xaṭi, tixri lɛeqliya-agi tserraḥ-d i waman, ad ssirden lɛibad, wa ad isu tibḥirt, wa ad issired udem-is, wa quand même, ad tella d lemri, ad iwali ma zeddig. Ur netteffeɣ ara ɣer berra, kakken neččur d lefḍan, akka neɣ ala? Akka. Akka, d lḥeqq. Fehmeḍ a Ceɛceɛ? Maca Ceɛceɛ akka truḥ ɣer waman, ad d-terwiḍ akkit. Am ulac marki. Awat n marki. Yah. Xaṭi, dagi leḥkal i k-teddun. Akka? Acḥal terrigleḍ iman-ik, ad nrigel akkit. Kulci ad irigel. Acḥal s tmarki? 500 000. Saḥit. Acḥal twenɛeḍ? Yelha akkagi, iwenneɛ mliḥ. Serreḥ-d i waman. Ma Rebbi ad d-ifk aman. Serreḥ i waman, u yerna yettuxeṭṭa s ufardu n waman. Kul axxam ad s-d-tawiḍ afardu n waman. Saḥit. Ma tserreḥ i waman, ma ad yili laman. Fehmeḍ? Saḥit. Ma ad yini, السلام عليكم يا السلام عليكم. Hay fell-ak iɣimi d-tejmaɛ, a win wer nesɛi tarbaɛt, am yizi medden i yetteẓɛen. Di tɣerɣert n brant snat, limer tettḥezzibeḍ i lḥecmat, d acu akka i d-yawin ɣur-sen? Tugareḍ ṭṭaleb i lfetwat, tɛuddeḍ iman-ik d bu tifrat, i kečč ijufar-ik ala rrqem. Tamsalt, tamsalt, d acu-tt akken? Tis tlata. Tis tlata. Les immigrés. Tis tlata. Tura, tis tlata. Les immigrés. Les immigrés. Ay atmaten. Ma yella immigré dagi, neɣ isell-d anda nniḍen, llan ixxamen ad taf-sellen tura, ilaq ad ttasen deg lawan. Bien sûr, ad ttuɣalen deg lawan. Saḥit. Am aman, am aman, ad ttuɣalen deg lawan. Saḥit, am aman, ad ttuɣalen deg lawan, ad ttuɣalen deg lawan. Ttasen-aɣ-d, rwin-aɣ ciṭuḥ, ur melmi d-ttasen, melmi d-ttuɣalen. Tfehmeḍ? Ur neẓri melmi d-ttasen, ur neẓri melmi d-ttuɣalen. Saḥit. Je sais pas moi. Saḥit. Ya saḥit, ilaq ad ttasen, par exemple, trois fois par année. Par année. Tlata tikkal deg useggas. Zeɛma yerxes ubiyi. Ad irxis, ad irxis, ad d-nṣub. Ya ur ḍlimeɣ ara. Imi ara d-asen, ad nḥettem fell-asen. Ad nḥettem fell-asen, ad ttawin ilmeẓyen-agi, ad ttawin les jeunes akk merra, ad ten-awin ad merrḥen kra. Mačči ad ttawin i kat-kat la ttdewwiren weḥd-sen. Ad awin les jeunes neɣ ad merrḥen ciṭuḥ. Saḥit. Merreḥ ar yifeṭṭiwjen n ṣṣbeḥ. Tanemmirt, sɛa ufrijidir. Sɛa lehdur wagi. Sɛa lehdur. Marquez yettalaseɣ 200000. Ina, ina, ula s ma ya taddart. Ayen rruṭar, ata leḥgan di tmurt. Maɛlic, maɛlic. Ala smeḥt-iyi, wala ɛlin, wala smeḥt. Allah ɣaleb, d tameɣra, sɛiɣ ciṭuḥ n rruṭar, ama neẓra timeɣriwin la ttheggiɣ akk ciṭuḥ, yeɛni, ama yekteb-t-id Rebbi, yeɛni, ddurt-agi, yeɛni, d tameɣra, aql-iken-id meɛruḍin, ad d-awiɣ Dehbiya. Kulci mebṛuk. Kulci mebṛuk. Kulci mebṛuk. Ruḥ ad taddart. Tamezwarut, tenniḍ-d cwiya. Tis snat, tenniḍ-d d nniya. Tis tlata, tenniḍ-d d ṛṛuḥaniya. Tis ṛebɛa, terniḍ-aɣ-id Dehbiya. Nekk lḥaṣun ay at taddart, ur ttiliɣ ara. Ah, bezzaf. Akka? Bezzaf. Ay Rebbi trebḥeḍ fell-as, ncallah. Ay Rebbi d tameɣra ad d-yawi sseɛd, ncallah. Ihi ma yella ma ay at taddart, nniɣ-awen-id lmuni-nwen, ay at taddart lmuni ur ttendemmayem ara. Ɣef 12 d ddewwara, ɣef imensi d aksum icerken, transport gratuit. I lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Niɣ ad nruḥ ad nefreḥ? Bien sûr, ilaq ad ten-ɛerḍeɣ akk, d taddart-iw, neɣ mačči d taddart-iw tagi? Smeḥt-iyi kan ay taddart. Ṣṣala ɛlik a Rasul. Ṣafi, ɛla ḥsab lehdur-agi-inek, imi i s-d-tḥesbeḍ akk akka-ini, ṣafi meḥsub ur tettaseḍ ara kečč ar tmeɣra-agi. Netta mačči akka. Nekki aql-i d amezwaru kan ruḥeɣ. Nekk ad nruḥ ɣer lfaḍur, ad nruḥ ɣer imensi, ncallah. Rnu sḥur, rnu sḥur. Ad ruḥeɣ, mi tella lmakla ad ruḥeɣ. Surtout atan yenna-k ddewwara akked d weksum waqil i k-yessin. Nekk aql ad ruḥeɣ, ad ig Rebbi s lehna. Ad ig Rebbi ad trebḥeḍ fell-as, ncallah. Ad trebḥeḍ ɣef lǧessa-nni-inek, ncallah. Ini-as kan i at taddart, i yad akk i yejmaɛayen akken akk merra ddici, abrid-agi ulac. Abrid-agi yettili ar ddici. Abrid-agi kullec ar ddici. Ncallah. Ata taddart ad tizdi. Ata taddart ad tizdi. S wagi. Ncallah. Ncallah, a wladi, ncallah. Ncallah. Ihi, ma kemmel tajmaɛt, mi Rebbi trebḥem fell-as, nekk ad ruḥeɣ sɛiɣ ciṭuḥ leqḍyan akk ad ṣubbeɣ s axxam. Ncallah. Ɛeddit-ten tura ar wurar. Yalla, nruḥ, nruḥ. Nruḥ ad nɣelli merra nxeddem. Nruḥ, nruḥ. Aywa, aywa, aywa. Ɣur-k ay tettuḍ. Xaṭi, aha. Ncallah. Nekk ay semḥ-iyi, ay taddart, nekk ad ruḥeɣ. Ad s-dewwreḍ, ad truḥeḍ ar ddewwara. Ad dewwreɣ, ad ruḥeɣ ad ččeɣ ddewwara. Ad ak-rcu yexli ɛercu. Akka. Atan ujinaf yebded, ah. Allah ibarek. Ixeddem i lmakla. Wihin d argaz, wihin d argaz double cabine, wihin. Bezzaf. Ad nruḥ tayi taswiɛt, ad s-nferḥet d ayen yellan. Ad s-nferḥet ma yebɣa Rebbi, ncallah. Rebbi s lehna. Allô. Ur bɣiɣ ara iban am dali, kupiɣ-am deux fois, fhem ciṭṭaḥ. Yella gma meqqran. Ça va leɛmer? Ça va. Kan d-iniɣ a leɛmer zdat n gma, ay Ɛmer direct, ur bɣiɣ ara. Ça va kemmini? Labas, yelha. Ẓriɣ belli ḥeqqa Rebbi ara ḥemmleɣ-kem mliḥ, bien sûr. Ḥemmleɣ-kem almi kerheɣ iman-iw, ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ la poubelle i tesɛam deg uxxam-nwen. Aɣyul ad teqqlem d awzmur s ixef n yemma ɛzizen ara ḥemmleɣ. Baba, baba, ma yessusuf akken akka gar lqaɛa, ma yettcummu, amer ufiɣ ad yessusuf fell-i. Ana ḥedd aksum, ad aksum, ma ɛraḍ, awi-d wihin, awi-d wihin. Ncallah, ad kem-id-xeṭbeɣ ur nettɛeṭṭil ara deg lehna, normalement, ma yekteb Rebbi akka ur nettɛeṭṭil ara. Ma nefra akk kra n lecɣal. Aya tameɣra-agi tamerbuḥt, awi-d afruṭwar, siraj, lampu. Tameɣra ad tt-nexdem tout de suite deg lehna, la fin de l'année-agi neɣ la fin du monde-agi deg lehna. Dqiqa, dqiqa, am d-ɛawdeɣ, dqiqa, am d-ɛawdeɣ, dqiqa. Ça va? Lhar ṣṣbaḥ, lḥemdulillah. Ur k-yuɣ wara akkit? Lḥemdulillah. D acu d amcaḍ-agi tura, atan Allah ibarek? Mačči mecḍaɣ. D amcaḍ, ah. Mecḍaɣ d ass-agi. Mecḍen-agi. Jani tuɣal d Jan. Ala, Jani tuɣal. Ah. Allah ibarek, Frizi. D keččini neɣ d kemmini neɣ d keččmini neɣ d acu akka wagi? Ah, nekkini, ah, nekkini, Allah ibarek. Xaṭi zeddigeḍ, xaṭi twenɛeḍ. Anda i tettedduḍ akka tura? Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ, mi fukeɣ taẓallit ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Dehbiya. Amek? Nniɣ-ak, tameddit-agi. Ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ. Après mi ẓẓalleɣ ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Dehbiya ɛzizen. Ad tẓalleḍ, après ad tt-id-tawiḍ. Ah, d'accord, Allah ibarek. Barek fik. Tessneḍ-tt? Qerbi ma ẓriɣ-tt. Oh. D acu kan i yi-d-sseknen. Oh. Nnan-iyi-d belli ur tt-tendemmayeḍ ara. Ala. Nnan-ak-d ur tt-tendemmeḍ ara. Inna-k yiwen. Inna-k lhar deg tameṭṭut ar d lbumba. La façade ur tt-twalaḍ ara. Ur tt-walaɣ ara. L'afficheur ur tt-twalaḍ ara. Nnan-iyi-tt-id kan yiwet tikkelt kan i tt-ẓriɣ deg umiraj, ɛeddaɣ s troisième, ẓriɣ-tt deg umiraj. Ah, temkerwazi. Dagi tetten medden tiyita. Keččini ɛni mazal, d acu? Zzwaǧ-ik. Xaṭi, mazal tura, aha, tura keččini ɛeddi, akken ẓer. Tura tawiḍ lemtel, ad nruḥ d lemtel. Akken ɛas qbel keččini tura ẓer kullec ad txedmeḍ, amek i tettwaxdameḍ, akk ad nẓer. Melmi i txeṭbeḍ akka tura? D ccetwa! Ah, d ageffur. D ageffur. Ah, deg lɛina, ncallah. Axeṭṭeb n ccetwa, tettili lḥecwa. Ah, oui. Hey! Ncallah, ur ttneḥcameɣ ara. A Mumu! Tabɣa ad tḥadreḍ iman-ik. Aya, la s-neqreb kan, ay d-zewǧeɣ kan. Dagi? Dagi. Akken axir, ah. Ass-a ur zmireɣ ara, d taɛebbuḍt-iw, ur k-ɛniɣ. Ur ttaṭṭafeɣ ara akk, dayen, d taɛebbuḍt-ik, d taɛebbuḍt-ik. Taɛebbuḍt-is ur ɣ-terṭu wala tmaca ar tecni. Dagi Rebbi d tameɣra tamerbuḥt-inu, ncallah. A taddart akk kečč yettɛassa. Ah, oui. Ad ẓren résultat. Ncallah. Ad d-yini lbak umadari. Axir d ara kagi. Lmesala neɣ as-nɛid. Ah, par xaṭer ma ggusi daxir. Ad waliɣ après ma sɛiɣ le problème akked msalam ddunit, ma sɛiɣ ara lemsalam. Ihi, ǧǧiɣ-ak lehna. Ncallah, ad tuɣzan. Ncallah. Ttḥadar ṣṣifa-k. Saḥa, ṛḥem waldik. Saḥit. Ahbubu! Ayuɣer lḥubb n temɣer, ahbubu! Ferḥ a Mumuḥ, ifuk ṭṭlam. Bak. Wa Dehbi. Anɛam. Ḥader axxam-im. Ḥader argaz-im. Yerbeḥ. Teẓriḍ a Mumuḥ? D laman a Rebbi. Ih. Acḥal d inexḍaben i rriɣ dagi ɣef tewwurt. Allah ibarek. Tekteb-ak. Teɣra yernu tefhem. Lḥemdullah a sidi, lḥemdullah a sidi, lḥemdullah a sidi. Yalla, yalla, ya ɛzizi. Yalla, ya ɛzizi, win. Fell-am i xedmeɣ ccɣel-agi a tarwiḥt, iyya kan, iyya. Abi ɛzizi. Waldik. Yalla, ya ɛzizi. Azekka ad nuɣal ar tala-agi, azekka ad nuɣal ar tala-agi ad tesweḍ. Tesweḍ ma terwiḍ. Aya, la. Aya, ḥader ad teɣliḍ. Ḥader iḍarren-im akk, a Rebbi, ah. Ah. Kulci mebruk a Mumu. D tamerbuḥt a Mumu. Kulci mebruk, atan d-uɣaleɣ a Sseɛdi, akka cwiya. Akka cwiya. Hatan wexxam-iw. Aya, ruḥ a yelli, ruḥ. Hatan wexxam-iw, ḥader ad teɣliḍ ay aɛziz. Ruḥ, ah. Ih, ruḥ, ah. Aya. Ɛeslama si Hbubu ɛzizen. Mreḥba yes-m s axxam-im, a Hbubu, a Dehbiya. Ad ig Rebbi d tawenza n sseɛd, ad ig Rebbi d tawenza n rrbeḥ. Rǧi ziɣ ad ẓreɣ Dehbiya ɛzizen. Ayaw, yemma! Xir, ncallah, d lxir. A Buṣa. Ini-d kan tura, anwa ara i taddart-agi? Ur ttlaɛiɣ ara, ay d-iniɣ. A Dehbiya, laɛi-ten akk ḥala nekk. Laɛi-ten akk ḥala nekk. Anaɣ a Dehbiya, anaɣ a Dehbiya. Anaɣ a Sseɛdi. Anaɣ a Sseɛdi. D acu, d acu? Anaɣ a Sseɛdi. Lxir, ncallah. Respire-toi, d acu? Lbumba-nni. Lbumba-nni. Acu tt-yuɣen? Ad ṭṭerḍeq. Twalaḍ tura? Twalaḍ tura? Nniɣ-ak-d axeṭṭeb n ccetwa, tettili deg-s lɛejwa. Twalaḍ tura amek i tciṭitan daxel yerna zdaxel? Ur tuklaleḍ ar tmeɣri-k, ar ssif leɛmer-ik. Anaɣ a Sseɛdi ɛzizen, anaɣ a Sseɛdi, refdeɣ-as kan aḥayek-nni, a Sseɛdi, refdeɣ-as kan amendil-nni. Wala 12 n yiḍ, 1 n ṣṣbeḥ, ssaɛtin n ṣṣbeḥ. Sɛu udem a de la fin du mois. Anaɣ a Sseɛdi, d akucmar, ruḥeɣ ɣer tmeqbert ad ssirdeɣ s yiɣsan n jeddi, wissen ma ad sefḍeɣ. Ya lkuraj kan d aya. Anaɣ a Sseɛdi. Ruḥ ad tsumḍeḍ timedlin ad testeɛfuḍ, ruḥ ad tsumḍeḍ. Anaɣ a Sseɛdi, anaɣ a Sseɛdi. Lkuraj kan. Anaɣ a Sseɛdi, anaɣ a Sseɛdi. Dayen? Ad twalaḍ tura amek i tiyita daxel yerna zdaxel? Ah, mačči d aruṭurṭaj, yesɛa-k d rattrapage. Fkiɣ-ak-tt a Sseɛdi. Saḥit! Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, a Nassim. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-kksen. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-kksen. Iɛawed-as yiwet, ssuma yiwet! Si Qasi ixeddem ttjara, yettsewwiq tlawin. Ur yesɛi kra n lexsara, gar ccac d teksiwin. Si Qasi ixeddem ttjara, yettsewwiq tlawin. Ur yesɛi kra n lexsara, gar ccac d teksiwin. Yeḥdeq d bab n ṣṣenɛa, yezga d bu txebbirin. Ur yetteddu di lemana, yessen-as akk i teqsiḍin. Aklu Bargaluḍ. Muḥ yezweǧ iberru, ur d-yufi tamtilt-is. Yekreh ma d-yaweḍ unebdu, la tebdu lexbiṭ-is. Muḥ yezweǧ iberru, ur d-yufi tamtilt-is. Yekreh ma d-yaweḍ unebdu, la tebdu lexbiṭ-is. S axxam-nsen ad terzu, ad teglu s warraw-is. Ad teǧǧ Muḥ la yettru, ur yesɛi ḥedd s idis-is. I tegmat d acu tt-yuɣen, ssawḍen ɣer temkerrac. Zik-nsen myeḥmalen, ma d ass-a ɣelben imcac. I tegmat d acu tt-yuɣen, ssawḍen ɣer temkerrac. Zik-nsen myeḥmalen, ma d ass-a ɣelben imcac. At yessi-s-nni medden, smesden tiqubac. Wakken ad msengaren, imi ɣer ṛṛeḥma ulac. Ad iṭṭef Ṛebbi sser, ncallah, d ayen i yellan, ay aḥbib. Ifna-k iɣimi n tejmaɛt, a win ur nesɛi amwanes. Ad texsiḍ am tcemmaɛt, anef i ṭṭlam d nnuba-ines. Ifna-k iɣimi n tejmaɛt, a win ur nesɛi amwanes. Ad texsiḍ am tcemmaɛt, anef i ṭṭlam d nnuba-ines. Lemmer tḥezzbeḍ i lḥecma, tili tessuẓreḍ iles. Deg uxxam brant snat, kečč terniḍ lgaz i tmest. Ayo, ayo, a lewhem neqqim. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-kksen. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-kksen. Ilaq ad s-iniɣ ad iruḥ ad yečč. Ini-as kan, siwel-as kan, a sidi, a sidi. Nniɣ-ak a sidi, aya ad s-d-tḍecceḍ imensi, ha? Ah, lbaraka. Nekk ur lliɣ d sidi, ur tetteɣ seksu d wudi. Neɣ s lemraqi d wayen hcicen. Ḥemmleɣ tudert-agi, walawen qqleɣ d aydi ad seglafeɣ ɣef uccanen. Ɛuhdeɣ-ken a taddart-agi. D alukan ula d aɛeddi ma ɛawdeɣ ad d-zziɣ ɣur-wen. Atan, ah. Yesɛa lḥeqq. Ad ɣer-as ɣer kullec ad iqqar. Axa. Dayen. Akka mektub Rebbi. Akka ad nruḥ ad nwet ifelfel tameddit-agi. Addi, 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 addi. Kullec. Yir ṛṛas ur deg-s nnfeɛ. Kečč telhiḍ yid-s d ucucef teqqareḍ-as ka twennaɛ. A Mumuḥ mi tetlef. A Muḥ mi tetlef, telfa. Ticraris. صحيح. Dagi kan s lqerb, ma ɣa terǧa fell-, ma zemreɣ, ur zmireɣ ara, d iḍarren-iw tineggura-agi, nniɣ-as ad steɛfayeɣ ciṭuḥ s lqerb kan. Abɣa win, ha, lḥif-iw. Laman ulac d acu d-yeqqimen, qqlen leɛbad d iferman, mekwaɛen.